Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Tou vakabula keitou veikidavaki tale yani ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga nidai, ena station radio yaloyalo na Mai TV. A isevu tiko ni noda vanua, ena porokaramu na Ka Vakatokai na Miracles Do Happen. Mai na Moniti ki na Vakarauwai, na aua ni 11 ki na 12. Sa vakavinavinakataki vakalevu ni solia tu na gauna vinaka oqo na Kalou, meda mai veiciqomi, da mai veisemati bula tale ena vatavata ni veimasulaki. Kila duadua ga na Kalou, vakavinavinakataki tiko kina na nona nanuma kei na nona kaukauwa ni rawa ni vakatara me dua tale na mataka vou oqo, meda mai veirogoci domo tale kina. Vakavinavinakataki tiko na bula levu mai vua na Kalou ni rawa ni tuva vei keda dua na ituvatuva, o cei a bau tadra, o cei a bau nanuma tu, ni Kalou duadua ga e rawata. Sa vakavinavinakataki kina na Kalou levu na Yalo Tabu ena mataka ni siga nidai. Au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani kina vei kemuni taucoko sara na lewe i Viti. E matanitu, kevaka ni sema tiko mai na turaga na peresitedi, se gauna cava ga ni lai sarava kina vakamalua na clip oqo, au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani na nomuni vuvale ena mataka ni siga nidai. Na turaga na Prime Minister, ni sega ni guilecavi tiko na mataka nikua, nomuni vuvale, vinaka vakalevu na cuqeni itavi, vinaka vakalevu na veiqaravi, vakabula, veikidavaki tale tiko yani nomuni vuvale kei na nomuni veiqaravi ena mataka talei ni siga nidai. Vakabula tale tu ga ena loma ni cabinet ministers taucoko, nomuni vuvale, vaka tale ga kina na lewe ni to ni veisaqa, nomuni vuvale, vaka tale ga kina kemuni na vakailesilesi, tabana ni veiqaravi ni matanitu, na kena vei ministries, na kena vei government departments. Ena mataka nikua au vakabula, au veikidavaki tu yani vei kemuni. Vaka tale ga kina na veikabani, na vei private sectors, na business house taucoko. Ni sega ni dau calata na gauna vakamacawa oqo se na veisiga ena vakasama se na vakanananu ni masu, keitou sa vakabula tiko yani ena yaca mana, na yaca na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vakuria tale tu ga na vakabula ena yasana e 14, noda vanua lomani ko Viti, vei kemuni na turaga bale, na marama bale, vei kemuni na iliuliu ni yavusa, vei kemuni na turaga ni mataqali, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na lalai, matanitu e tolu, vanua, Kubuna, Burebasaga, na Tovata, ni dau vakamuria tale tiko ga mai na iwase ni gauna oqo, vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu, se bera ni se bau veisau, se koya, koya tiko ga ena mataka ni siga nidai. Sa vakavinavinakataki tale ga na vuku ni veiqaravi na loma ni lotu i Jisu, na tabana ni were duidui, tabana levu kei na Penitiko, kemuni kece na kena veiqase levu, kemuni na kena qase levu veivuke, qase levu vakatawa, vei kemuni na kena veitalatala qase ni veiwasewase, vei kemuni ni vakatawa ni veitabacakacaka, vaka kina na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikoro, vaka kina dauvunau, siga dina, siga tuberi, liuliu ni veimata isoqosoqo, veikomiti taucoko sara, sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu na cuqeni itavi, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na yalodina. E toso malua tu na cagi ni Yalo Tabu, na vakila tiko e rawa ni dua tale na aua ni veisemati ena mataka nikua, sa veikidavaki tiko yani kina na yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Nanuma tale tu ga na, o ni sa kidavaki, o ni vakabulataki tale tu ga na taudaku kei Viti. O ni dau sega ni guilecava, se o ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna ni veiqaravi vaqo ena ivolamata ni Facebook ni Mai TV, se vanua cava, se gauna cava ni na qai lai sarava tiko mai kina na iwase ni gauna ni veinanumi, ni veimasulaki oqo, vakabula tale tu ga yani, ni sega ni guilecavi, da sa kidavaki vakatautauvata tiko ena yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka nikua, na vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Aferika, na vanua levu ko Europe, Scotland, Wales, England, mai England, na mataka nikua, sa vakabula, veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau veiciqomi tiko mai ena iwase ni gauna ni veinanumi, ni veimasulaki vaka oqo ena mataka nikua. Sega ni guilecavi na vanua levu ko Australia, New Zealand, vaka tale ga kina na vanua levu ko Asia, kei kemuni na veiyatu yanuyanu na wasa Pasifika na mataka nikua. Na vanua cava, se na loma ni vale, vanua ni cakacaka, vanua tu beka na tolili, mataka nikua, sema tiko mai. Tou sa vakanuinui vinaka tiko yani ni na marautaki tiko, ka na vakaibalebale, ka na katoa vakalevu tiko na dua na aua ni veinanumi, na veimasulaki ena mataka talei ni siga nidai. Au vagolea tale na vakavinavinaka vua na management ni Mai TV, Mrs Vulaono, vaka tale kina turaga director, Mr Stanley Simpson, kei iratou na kena ivakalesilesi, ena vuku ni kena biu vakatikitiki e dua na pakete, e dua na ituvatuva vaqo, dua na aua, ena Moniti ki na Vakarauwai, me rawa ni nanumi tiko kina ko Viti lomani kei na kena veiwekani. Eda sa vakadinadinataka tiko na ka levu cakava tiko na Kalou. Ni Kalou veivakabulai, na Kalou cakacaka mana. E sega ni dua rau le rua kaya, sa vakavinavinakataki tiko na nanuma ya mai vei iratou na management ni Mai TV. Vinaka vakalevu na yalo savu, vinaka vakalevu na yalo vinaka. Yalo ni veinanumi kei na veikauwaitaki ena mataka talei ni siga nidai. Au nanuma tale ga meu na vakavinavinakataka na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, Talatala Qase Atunaisa Vakasayacavula Ono, na nodra dau rogoca donu tiko na domo ni Yalo Tabu. Vakabibi ni vakataotioti ni gauna oqo, ni kena sagai me uturaki vata tiko na matanibuka, ni kena vakacaudravi tale tiko na cagi ni Yalo Tabu e Viti lomani. Dua na kena vatavata oqo. Solia tu na Kalou, era qai nanuma me ra wasea tale ga, me ra bau mai vakaivotavota tale ga kina na vakailesilesi, se ira na dau lesi mai na veisoqosoqo lotu vaKarisito, veitacini. Ena mataka ni siga nidai, o ira na kena qase levu kei ira na dau lesi mai, sa vakavinavinakataki vakalevu na yalo vinaka, na yalo savu kei na yalo ni loloma. E rawa ga ni da duavata kina na yago i Jisu, ni sa dua bau ga na ivakatawa, dua bau ga na qelesipi, sa vakavinavinakataki kina na Kalou levu, na Yalo Tabu, ena mataka talei ni siga nidai. Ko gona na wekaqu, vanua iko dabe tiko mai kina, o sarasara tiko beka mai, o vakarogo tiko beka mai, sega tiko beka na data, sega na credit, e gadrevi ga na nodaru vakabauta, na nodaru vakadinata na Kalou ena mataka ni siga nidai. E ka dokai gona kina vei au, ni bera ni vakacagau vei keda na veimasulaki ena mataka nikua, meu na kidavaka tiko kina na nodrau bula na noqu itokani, rau lesi tiko mai na isoqosoqo lotu vaKarisito, na kena da kila kece na veisiga Vukelulu kei na siga Vakarauwai, ena veimacawa taucoko sara. Ia na mataka nikua, au na kidavaka tiko na nodrau bula na italatala qase e rua, talatala qase Ponijese Sokomaiwai Bulai. Era cavutu tiko mai na koro mai Nakorovou, ena tikina ko Dreketi, ena loma ni koro, tikina ko Dreketi, ena yasana vakaturaga ko Rewa, ena mataka ni siga nidai. Era qase levu tiko ni Emmanuel and Interdenominational Church, mataka nikua. Ni bula vinaka talatala qase Ponijese Bulai. Au sureti kemuni dua mada ga nomuni vakabula ena mataka nikua. Ni bula saka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa e Viti ena siga vinaka edaidai. Ni bula vinaka saka tale ga na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti ena mataka vinaka. Au vakabauta ni na veivakalougatataki tiko kina na Kalou ena noda bula ena mataka vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu. Koya na vakabula mai vei keda, mai vei talatala qase Ponijese Bulai. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ni rawa tale ga ni tiko vata kei keda na mataka nikua talatala qase Orisi Vuira, ra cavutu tiko mai na koro mai Natobo-ni-Qio, Vugalei, ena yasana ko Tailevu. Era talatala qase veiliutaki tale tu ga ena Central Christian Center, ena AOG, mai na valenilotu mai Nausori, ena mataka nikua. Ni bula vinaka talatala qase Orisi. Ni bula vinaka. Rairai yaga me na dua mada ga nomuni vakabula vei ira na vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Vinaka, au vakabula ina valenilotu i Nausori, vei kemuni kece sara na lewe ni lotu, kemudou na italatala, ka vaka kina na qase ni lotu kei kemuni kece na noda lewe ni lotu e Nausori. Au vakabula tale ga ena Assemblies of God e Viti, na turaga na qase levu, vata kei kemudou na matatimi ni matabose e cake, dou veisiko tiko mai na yasayasa vaka-Ra na gauna oqo. Sa vakabula tu yani vei kemudou kei kemuni kece sara na noda italatala, kau ni vakarurugi na fellowship ni Assemblies of God e Viti, mai na vualiku, mai na yasayasa vaka-Ra, vaka kina na iwasewase e loma, ka vaka kina mai na veiyanuyanu mai Kadavu, Lomaiviti, kei na Yatu Lau. Ni bula vinaka na italatala, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Au na sega ni guilecava tale ga meu vakabula ina noqu vanua, vua na Vunisalevu na Tui Vugalei. Ni bula vinaka. Kei kemuni kece sara na veikorokoro vakarurugi ena yavusa Vugalei, ena Tobo-ni-Qio, Nadaro, Naimulomulo, Savu, Visa, kemudou e Kasavu, Nadali, vaka kina mai Sote, Naiborebore. Ni bula vinaka na wekaqu. Au kila ni dua na gauna oqo da sa vakavinavinakataka tiko na Kalou. Se mani vakacava na draki eda tiko kina, na kena dredre, draki oqo e rawa ni cakava e dua na ka na Kalou. Ena cakacaka mana, baleta ni se Kalou dau veisotavi tiko ga ena gauna oqo. Vinaka vakalevu talatala. Vinaka vakalevu. Koya na vakabula vei keda na mataka ni siga edai, da vakavinavinakataka tiko ni bula tiko na Kalou. E rawa ni kauti ira vata tiko mai na veitalatala ni soqosoqo lotu vaKarisito. Eso rawa ni da mai domoduataka vata tiko na kena qaravi tiko na cakacaka ni Turaga. Wili tiko kina na mataka ni siga edai. Kau vakabauta ni vakarau tiko na veiqaravi, ni ko ni na dabe tiko na nanamaki, vakabauta tiko na Kalou, vakadinata tiko na nona cakacaka mana, nona veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Vakarau tiko me na masulaki tiko na tolu na ulutaga na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni oti ya sa na qai tarava tiko mai, sa na qai dua tiko na nodrau veiwasei lekaleka na wekaqu e rua ena mataka nikua. Bera ni qai tekivu dolava tiko na qiri, mo ni qiri tiko mai na mataka nikua. Rogoca, sa veisau tiko vei keda na naba se na talevoni dabe ena mataka nikua. Na naba mo na qiri tiko mai kina na 3317199. Au tokaruataka tale, 3317199. 3317199. Ya na naba se na talevoni dabe mo na qai qirita tiko mai ni oti tiko na neitou masu ena mataka nikua. Kua ni guilecava, text tale tiko ga mai na 9072117, ena qai ciqomi tiko, sa na qai masulaki tale tiko ga ena mataka ni siga nidai. Au sureta tiko na bula i Talaqase Urisi me na liutaka tiko vei keda na kena masulaki tiko na ulutaga ni vanua ena mataka nikua. Da sa masu. Kemuni na Kalou, na itaukei ni bula, na itaukei ni veika kece ga ena ruku i lomalagi oqo, mai lomalagi e cake, keitou vakavinavinaka na nomuni tamata ena mataka edaidai. Ni keitou rawa ni kaci tiko ka masu vua e dua na Kalou sa vakatau vua na lewa, vakatau vua na ka kece ga. Keimami vakavinavinakataka tale ga na mataka oqo ni yaco malua tiko na nomuni lewa vei keimami e vuravura me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Sa sega ni dua na Kalou me le rua kaya kei kemuni. Ya na ka keitou vakatusa ka vakadinata ena mataka edaidai. Ni rawa mo ni dolava na galala me keimami dau kaci yani ka tagi yani vei kemuni ka vosa vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka kina na mataka edaidai. Keitou vakavinavinaka na nomuni tamata ni rawa ni keitou mai gusu ni vanua vei kemuni. Keitou sa vakacabora na mataka edaidai na yasana e 14 kei Rotuma, na Yatu Lau, mai Cakaudrove, mai Bua, Macuata, Ra, Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu, vaka kina na Kalou, mai Rabi kei Kioa tale ga na mataka oqo. Keitou sa kaci ka sereka yani na nomuni dra Jisu, na dra ni veivinakati, na dra ko e rawa ni lako curuma yani na veidraki ni bula kece ga me veisautaka, me vakayaco ka, me maroroya. Keitou sa ubia na veiyasana kece oqo e 14. Turaga, keitou sa sereka tale ga na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka oqo me yavala ena vanua eso e ologi tu kina na butobuto, me vorovorolaki na kena veilati kece ga ena yaca i Jisu ena mataka oqo. Keitou sa sereka ena yaca i Jisu na cakacaka ni Yalomuni ni bera ni lako na kosipeli me lai dabe na vanua. Turaga, o ni sa vakarautaka, o ni sa kila ni o ni na cakacaka kina. Keitou sa masulaka na vanua e tolu na Kalou, Kubuna, Burebasaga kei Natovata, na matanitu veiwekani Natovata. Keitou release-taka yani na nomuni dra. Keitou sereka yani na Kalou ena yalo e vakabauti kemuni ka kaci tiko Turaga ka cakava na cakacaka oqo. Ni keitou sa vakabauta e dua na yaca ka mai dave na nona dra ena kauveilatai na Kalou me vakayaco ka tiko e dei, se sega vakadua ni dua na gauna me se bau veisau na nomuni dra Jisu. Koya keimami kaci tiko kina ka sereka yani me ubia na kena veiliutaki na Kalou. O ira e liu na yacadra Turaga, em sa masu na mataka oqo. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na taratara yani na veivanua eso oqo me yaco kina na veisau, me tu cake na matanitu lagilagi ni Kalou ka vakadinadinataki tiko edaidai. Me vaka na kena vakadinadinataki na luva ni wau ni veikanikani e Viti, se dina tiko ga nikua ni curu yani na kosipeli. Keitou sa release-taka ena yaca i Jisu ena mataka oqo na 195 na tikina, keitou sa ubia na nomuni dra. Keitou masulaka na 1193 na veikorokoro. Turaga, na veiyasana 14 oqo, ira e sa liu na yacadra, na veituraga ni koro, na veivale vakayadudua, na veimatavuvale vakayadudua. Ena yaca i Jisu, ena yaca totoka oqo, ena yaca lagilagi oqo, kei na nomuni dra keitou sa sereka yani me tatara yani na Kalou, tara na veimatavuvale vakayadudua. O koya e lakova na dredre, o koya e lakova na icolacola. Na mataka nikua keimami vakabauta, keitou vakabauta, ka keitou sa kaci vei kemuni mo ni sa yavala mada ena mataka edaidai. Sa masulaka na veiyavusa kece ga, na veimataqali, na veitokatoka. Keimami masuka na veibaravi, na veidelana, na ulunivanua, na kena veicakau, na uciwai, na kena buca, na kena iqoliqoli na Kalou. Na dela ni veisoso vakayadudua era volai kina na veimataqali, era vola kawa bula kina na kawa kei Viti edaidai. Keitou sa masu na Kalou ena yaca i Jisu. Ni o kemuni o ni vakavuna na ka oqo. Keimami vakavinavinakataka ni sa mai yaco e dua na gauna oqo, keimami sa rai tiko vei koya na itaukei ni vanua, vei koya na itaukei ni bula, vei koya na itaukei ni lewa, vei koya e lewa na ka kece ga. Ena yaca i Jisu keitou sa ubia na nomuni dra ka vosataka yani na vinaka, na sautu, na vuavuai na Kalou, ena veiqoliqoli kece oqo, ena veiqele, na veika era teivaka. Turaga, na qele me vuataka mai na vua e veivakurabuitaki, me kune kina na Kalou na sautu o ni dau vakavuna, Turaga. Me sa kila mada na vanua edaidai, me sa kila na ka bula edaidai, na ika, na iqoliqoli, na kau, na ka kece ga. Ni tiko e dua o koya sa vakatulewa, o koya e nona na ka kece ga oqo. Ia me cuva kina na ka kece ga oqo vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu oqo. Keitou sa vosa vinakataka tiko na vanua e Viti kei na kena itikotiko vakavuna, na kena veiliutaki, ni taleva mada edaidai. Ni talevi ira mada na kena turaga bale, na kena marama bale ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Vinaka vakalevu ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu keitou sa masu kina ka kaci kina vei kemuni. O na Kalou, vinaka, vinaka. Turaga, keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni ena vakavinavinaka kei na vakamuduo. Keimami vakacerecerea na itikotiko tabu vakaturaga ena vuku ni nomuni lewa kei na lomamuni na Kalou me vakayacori e vuravura. Vinaka vakalevu na Kalou na imatai ni masu ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou, ka keimami sa vakabauta na Kalou na nomuni veitalevi kei na nomuni veiceguvi ki na veivanua veibalaki tiko kina na veivoqa ni masu ena mataka vinaka edaidai. Ia Turaga, na siga vinaka edaidai keimami sa laveta tale ga vei kemuni na neimami matanitu, na kena cicivaki, na kena monataki na Kalou, vua na Turaga na Peresitedi, vua na Turaga na Prime Minister, vei ira taucoko sara na veiminisita ena mataka vinaka edaidai, vei ira taucoko sara na opposition na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keimami sa laveta vei kemuni na Kalou na nodra bula ena vakavinavinaka kei na vakamuduo na Kalou, ni o kemuni ni ko ni na veitalevi. Turaga, na siga vinaka edaidai, vei ira taucoko sara na permanent secretary taucoko sara na cakacaka vakamatanitu era vakarurugi ena loma ni veiliutaki vakamatanitu ena mataka vinaka edaidai. Me tekivu mai vei ira ka yaco vei koya e draiva, vei koya e caka ti na Kalou ena siga vinaka edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai keimami sa vakavinavinakataka na Kalou, se koya na veika o ni na vakayavalatataka tiko na Kalou ena loma ni neimami matanitu ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa vakabauta na nomuni cakacaka mana, keimami sa vakabauta na nomuni cakacaka na Kalou ena siga edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai, kaya na nomuni vosa, Turaga, ena vuku ga ni nomudou ivalavala ca, ena vuku ga ni nomudou caka cala, e sega ni yaco kina na veivakabulai. Ia ena siga vinaka edaidai keimami sa vakatusa ka matataka tiko na Kalou na neimami matanitu ki vei kemuni. Ni vosoti keimami ni keimami tamata caka cala, ni vosoti keimami ni keimami tamata caka ivalavala ca na Turaga, na veika keimami dau vakayacora na Kalou. Ia Turaga, na kena masu keimami sa vakacabora tiko na Kalou ena icabocabo ni soro bula, na icabocabo ni soro na Kalou ni veivinakati, na icabocabo ni soro ni ko ni dau veisiko kina na Kalou ena kena gauna dodonu mo ni dau veisiko kina na Turaga ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na veiliutaki ena loma ni neimami matanitu na Turaga. Turaga, na siga edaidai keimami sa gadreva na nomuni vuku vakalou. Keimami sa gadreva se koya na nomuni kaukauwa vakalou. Keimami sa gadreva na Kalou na nomuni kila ka vakalou, vakauasivi na Kalou, se koya na kena cicivaki ka monataki vakavinaka na neimami matanitu ena siga vinaka edaidai. E sega tale ni dua na ka e gadreva o Solomoni na tui. E sega tale ni dua na ka e vinakata o koya, e vinakata ga o koya na vuku. E vinakata ga o koya na yalomatua ena vuku ni kena monataki ka cicivaki vakavinaka kina na matanitu o Isireli. Ia Turaga, keimami sa tekiloulou na nomuni tamata ena vakavinavinaka. Keimami sa vakabauta na Kalou ena siga vinaka edaidai ni rawa duadua ga mai vei kemuni. Ena sega ni rawata rawata na tamata, ena sega ni rawata na kena vakanananu kei na kena vakasama se na vuku vakatamata. Keimami sa gadrevi kemuni Jiova ena siga vinaka edaidai. Me yavala mada na Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu ena loma ni neimami matanitu kei na kena veiliutaki ena siga vinaka edaidai. Me vakauasivi na kena cicivaki ka monataki tiko na Kalou ena mataka vinaka nikua. Turaga, na siga vinaka edaidai, keimami sa sereka na Kalou na dra ni Luvemuni o Jisu Karisito. Turaga, mai na itutu cewecewa ni veiliutaki na Kalou, vua na turaga na peresitedi, vua na turaga na prime minister na Kalou ena mataka vinaka edaidai. O ira era veitarataravi sobu, na minisita taucoko sara ena vei ministry, Turaga, na opposition na Kalou ena mataka vinaka edaidai, keimami sa vakadrodroya na dra i Jisu mai na drodro na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakasavasavataki. Baleta ni ko ni yalodina ka yalododonu mo ni bokoca na ivalavala ca kei na cakacaka ni tamata kece ga. Ia Turaga, na siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na Kalou ni sa drodro na dra. Vinaka vakalevu ni ko ni sa ubiraka na neimami matanitu ena nomuni dra Jisu. Ni cakacaka mana, ni cakacaka na Kalou, sega wale ga ni cakacaka mana. Turaga, na cakacaka ni veivakabulai na Kalou, vakayalo na Kalou ena siga edaidai. Turaga, ena vuku ni cava? Ena vuku ni nomuni veiliutaki na Yalo i Jiova ki na nodra bula na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi na nodra vuvale taucoko sara. Keimami sa laveta vei kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai, kevaka era se bera ni lesu vei kemuni, me ra rai mada na Kalou ena siga edaidai. Me tadola mada na yaloka ni mata, me vakabulai mada na yalo na Kalou ena siga vinaka edaidai. Ena vuku ni cava? Ni sa yaco i kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai ki na nodra bula. Ena basika na vakasama vinaka, ena basika na vuku vinaka, ena basika na yalomatua vinaka, ena basika na kila ka vinaka. Baleta na cava? Ni o kemuni na Kalou, ni ko ni sa bula ki na nodra bula. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Ubiraka tiko na neimami matanitu ena nomuni dra. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi na Kalou ena mataka vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka, keimami sa vakabauta na Kalou ena siga edaidai. Turaga, na masu oqo na Kalou ni ko ni na cakacaka yaco kina ena mataka vinaka nikua. Ni veitalevi tiko na Turaga na siga edaidai. Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Turaga, keimami vakavinavinaka, dua tale na aua ni masu oqo. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami nanuma tiko na nomuni lotu. Veitaba ni were duidui ko ni vakatara, ko ni vakaduria, ko ni lesia Turaga na Kalou me tubu tiko. Ena gauna oqo Turaga sa yaco tiko ga kina na lomamuni me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nodratou bula Turaga na Kalou na qase levu. O Turaga na Kalou ni soqosoqo lotu na Wesele. Ena mataka nikua, Reverend Epineri Vakadewavosa, ira kece na kena mataivalu, era qele ni veiqaravi. Ena mataka nikua Vunivola Levu, o Reverend Ili Vunisuwai, vukevuke ni Vunivola Levu, Reverend Naivalu, mataka nikua, liuliu ni veivakalotutaki, o mataka ni siga edai Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni, Reverend Iliesa Koroi. Kei na nodra bula na veiliuliu ni veikomiti eso, nodra bula kece na italatala qase ni veiwasewase, na italatala, turaga ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro. Vakatalega kina nodra bula Siga Dina, Siga Tuberi, Dauvunau, nodra bula liuliu ni veimata isoqosoqo eso. Au sa masulaka, cabora ki vei kemuni na mataka nikua. Sega ni vakuwai kina Turaga na Anglican, vakatalega kina na lotu Katolika, na lotu Kavitu. Sa cabora ki vei kemuni Turaga na tabana levu Turaga na Kalou, kei na veitarataravi sobu, kei na kena veiqaravi lelevu lalai. Ena mataka ni siga nidai. Sa masulaka talega vei kemuni o na Penitiko ena mataka nikua, o Reverend Mosese Cakau Turaga na AOG, kei na kena valenilotu era sa dola tu na veiyasai Viti ena mataka nikua. Nodra bula vakailesilesi, valenivolavola, nodra bula na italatala qase, talatala veivuke, na italatala tauri cakacaka, nodra bula na qase ni lotu, nodra bula na veimata isoqosoqo eso. Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni na mataka nikua. O Reverend Kurulo Turaga na Kalou, kei na nona lesilesi Turaga na Kalou, ka vaka kina na mataivalu na veiqaravi ni Yara Qele Turaga na Kalou, na CMF, ena mataka ni siga edai Turaga, au sa masulaka. Au cabora talega ki vei kemuni, vaka kina Turaga, Reverend Tabacaca, ena vuku ni All Nation, na mataka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu, mataka ni siga edai Turaga na Kalou, na itavi sa qaravi rawa tiko, ena vuku ni kena vakabula vanua tiko Turaga na Kalou, na nomuni vosa, me teteva, me curuma Turaga na itikotiko, na koro, me curuma Turaga na Kalou, na vanua kece o keimami tiko voli kina Turaga, vakararamataka tiko na bula, na ilakolako kei na kena ogaoga kei na kena itavi kece ga. Ena veisiga na mataka nikua. Sega ni guilecavi kina na vo tale ni tabana ni Penitiko, au sa masulaka, cabora ki vei kemuni Turaga. Father, na mataka nikua na Kingdom, cabora tale ga vei kemuni na Faith Clinic, cabora vei kemuni na Salvation Army, cabora vei kemuni Turaga na Kalou Emmanuel, cabora tale ga vei kemuni Turaga ena mataka nikua na vo ni veitabana tale eso ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni. O na tabana lelevu, na tabana lalai, na Penitiko, au sa masulaka, cabora ki vei kemuni Turaga. Na vanua e toka kina na Yalomuni, vanua e koto kina Turaga na Kalou na uto ni cakacaka ni lomamuni, na ivakataotioti ni gauna oqo. Ni vakila na veigauna sa oti, o ni dau vosa ga vei ira na nomuni parofita. Vakadewataka na itukutuku ina vanua. Vaka tale ga kina vei ira na tui Turaga. O keimami sa tagica vagumatua. E vaka tale ga kina na ivakataotioti ni gauna oqo. Ni rawa ni o ni vakabasikataka tiko vakalevu na raivotu eso. O Turaga na Kalou, na vosa momona eso, na vosa e tawa, e vakalewe, na vosa e lumuti Turaga na Kalou, me rawa o ni lutuki Turaga na Kalou ka vakatawani kina na noke vakayalo. Vakabibi na draki veisau sa lako curuma ko Viti nidai. Levu na cagileca Turaga na Kalou ni veivakacalai. E tubu mai Turaga na Kalou na vakailasu eso. E tubu mai Turaga na Kalou na veivaka, kauta mai Turaga na Kalou na bula leqaleqa kei na bula toqetoqea, kei na bula vilecaki Turaga na Kalou, na yalolailai, na ririko, na yalo ni rere Turaga na Kalou. Sa yaga vakalevu na vakabauti kemuni Turaga, sa tubu kina kena lotu. O ni vakasuluma tu na isulu ni lokomi kei na yalomalua kei na yalomalumalumu. Turaga na Kalou, ni vakavulica vakadua tale mada na bula ni vakasaqarai kemuni, na bula ni guti kemuni, me vaka na dina ni nomuni vosa, nomuni tamata Turaga o Tevita, me vaka sa tagica na wai drodro na me kila. Sa vaka tale ga kina na yaloi keimami, keimami sa vakasaqarai kemuni. Ke dua na ka me keimami dau guta vakalevu na vakasaqarai kemuni. Na dau tiko ga ena nomuni serau. Vakatarotaro tiko na nomuni vale ka sarava tiko na nomuni lagilagi Jiova. Me vakatawani kina na bula Turaga. O conaki kina na bula Turaga. Vakatawani kina na noke vakayalo. Me rawa kina na veiqaravi vinaka, veiqaravi e matua, e matata Turaga. E rawa ni tao kina e loma ni matamuni Turaga. Beta Turaga me ra qaravi vinaka na lewe ni sipi. Qaravi vinaka Turaga na Kalou ira na lewe i vuravura. Vakabibi e Viti nidai, o ni sa kacivi keimami kina. Me keimami sa kena liga, keimami sa kena yava, me keimami sa kena gusu ni toso yani ena cakacaka ni Turaga na ivakataotioti ni gauna oqo. Tamaqu, au sa masulaka. Cavuraki, talaraki laivi Turaga na Kalou na yalo ni vucesa, na yalo Turaga ni lawa ki ca, na yalo ni lasulasu, na yalo ni veidabui, na yalo Turaga sega ni dina, na yalo sega ni donu, na yalo sega ni vakalou. O na yalo Turaga na Kalou, yali kina Turaga na kena maroroi nomuni savasava ni neimami Kalou. Na spirit ni Antichrist Tamaqu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Vakasulumi keimami, tokari tu na bula Turaga na Kalou. Na isulu ni tamata dau veiqaravi. Me vaka Turaga na Kalou, vakataki kemuni Turaga. Ni ko ni sa biuta ni guilecava nomuni itutu vakalou, o ni siro sobu mai Turaga. O ni sa mai bula vaka na tamata. O ni cabe sara Turaga na Kalou i Kalivari. Ko ni sa mate, ni matemate beci duadua Turaga. Me rawa ga kina na bula ena mataka talei ni siga nidai. Turaga ni vakananumi keimami Turaga. Ni keimami lako voli, keimami sa sega ni neimami, keimami sa nomuni. Sega na ka ni tutu, sega na ka ni ukuuku. Sa ka sara ni talairawarawa kei na vakarorogo ena vuku ni muri lewa na ka baleti kemuni ena mataka talei ni siga nidai. Turaga, cula vata na yaloi keimami na vatavata ni veiqaravi Turaga. O Turaga na Kalou, basuraki na kena bai duidui eso. Talaraki sobu na kena veiyavu e sega ni vakalou Turaga. Cula vata na yaloi keimami vei ira na kawakawa. Vakadewataki tiko Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni keimami sa toso, sa dua bau ga na isoqosoqo lotu. Sa dua bau ga Turaga na Kalou na lewe ni sipi Turaga na Kalou. E dua ga na kena ivakatawa. Ko i kemuni na mataka talei ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu. Sa liwa tiko na kena mata ni cagi. Keimami sa vakila Turaga na Kalou sa taiki tiko vakamalua na kena mata ni meke. Keimami sa raica Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou sa cecebue tiko na kena drotini. Ia Turaga na Kalou na vuku ni mamakutu, na yalodina, talairawarawa, dau cakacaka, dau veiqaravi. Ko oqo Turaga na Kalou na ivagata ni toso Turaga na Kalou ni keimami kila sa nomuni na kaci, sa nomuni na itavi. O Turaga na Kalou, keimami sa duri ga, keimami taura neimami itutu vakaluve ni Kalou Turaga. Sega ni neimami na ivalu, e nomuni. Ia na qaqa Turaga e neimami ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Sa cabori kina vei kemuni Turaga. Kakua ni kauta laivi Turaga na kena yalo. O me kakua ni keimami tababokoca Turaga na Kalou na kena mata ni buka Turaga na Kalou sa ude tiko, sa waqa tiko Turaga na Kalou, sa caude tiko yani Turaga. Ena mataka nikua Turaga, vakacaudreva Turaga. O Turaga, irivaka tiko na buka Turaga vakayalo. Ni toso, ni cavikalawa na doudou, na qaqa kei na bolebole. Keimami sa lako vata tu Turaga na Kalou. Ke sa neimami toka ko Jiova, o cei me qai keimami meca? Ke sa tu vata kei keimami ko Jisu, o cei qai tu saqati keimami? Ena mataka talei ni siga. Oqo na masu sa cabo ena vakanuinui. Cabo tale na vakabauta ni keimami sa vakila, keimami vakabauta ni kemuni sa bula. O Turaga na Kalou, bula vaka tale ga kina cakacaka ni lomamuni. Ni keimami sa mai kena liga ni veiqaravi ena mataka talei ni siga. Oqo na neimami masu. Keimami sa cabo ena vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale dua na yaca. Yaca sara ni neimami ko Jisu, neimami soro ni vakabula, dina, dauloloma, duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakabula, au veikidavaki tale ni vakadua ena mataka nikua. Ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na qai sema tiko mai, tou vakabauta ni kemuni marautaka tiko na mataka nikua ena vuku ni veimasulaki sa tiko rawa vei keda na mataka ni siga nidai. Sa dua mada ga na qiri sa toqo vei kedatou, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka. Yadra. Mai. Hello. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Talatala, au kerekere. Dua na leqa levu tabu tiko talatala. Yadra vinaka talatala. Dua na leqa levu tabu tiko talatala. Na bukete vaka na yasana matau, au sega ni butuka rawa tiko. Au sega ni butuka rawa tiko talatala. Au noqu lako i koronivuli na noa me lai kauta mai na luvequ. Sa lai yaco sara mai duruqu talatala. Vaka sa lai loko na duruqu talatala. Au voleka sa sega ni rawa ni yaco mai vale talatala. Au kerekere talatala. Au masulaki talatala, au sa sega ni butuka rawa tiko na vaqo talatala. Na vaqo sa na mawi talatala, na duruqu sa lai mai kina mosi talatala. Na bogi vaqo sega ni moce rawa talatala kena mosi. Talatala, baleta ni keitou levu na ka baleta ni keitou mai na vosa ni talatala. Au sa kerekere sara mai talatala me keitou tala me keitou sereki talatala. Vaka na noqu gone talatala o luvequ vuli se na primary, na yacana o Serafina talatala. E malumalumu tu na kena vuli talatala, kere me masulaki tale kina o koya talatala. E nona kena vuli e malumalumu tu talatala. Au kerea tu na luvequ talatala, na luvequ ka tou vosa bula talatala, baleta keitou, au te keitou vana vana kumi vitina ni talatala. Au kerekere me tou masulaki me tou sereki talatala. Sa donu. Vinaka vakalevu sara, ciqoma na vakabauta na soli masu, tala qase Orisi. O cei na, au rawa ni taroga mai talatala na yacadrau, meu, cei na yacamuni? Cei na yacamuni? Na yacamuni na wekaqu? Au kila sa na daku na wekaqu tu ya. Kemuni na Kalou, keitou sa vakacabora na nona bula na turaga e qiri mai qo kei na luvena. Keitou sa vosa vua na tauvimate e tara tiko na yavana imatau kei na duruna imawi na Kalou. Keitou sa sereka kina na bula baleta ni keitou vakabauta tiko na Aisea 53:5 e kaya vaqo, na kena icegu ra ni we ni kemuni kuita e sa vakabulai kina o koya. Vinaka vakalevu sara na yavala ni ligamuni sa dau veivakabulai ena mataka oqo. Keitou sa kaciva tale ga Turaga me sa tu vakadodonu na veika kece, na sui, na viciko, na lewe, ko e tu cala tu me sa vuki donu ena mataka oqo. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa masulaka tale ga na yalona na turaga oqo. Kevaka e tu cala tu ena yaca i Jisu, ni yavala mada Kalou na Yalo Tabu ena mataka edaidai. Me yavala rawa ni bera ni dau rogoca na nomuni vosa, koya me vakatucaketaka mai na tamata e loma me bula. Me kila ni vuravura ni bula, ni sa bula na tamata e loma, ena qai bula mai na tamata e tuba. Vinaka vakalevu sara. Keitou sa masulaka tale ga na luvena ena yaca i Jisu. Sega tiko ni kaukauwa me rawa ka vakavuli vakavinaka. Turaga, o kemuni na itaukei ni vuku. E kaya vaqo o Jemesa na nona vola, o koya e vinakata na vuku me kerea vei kemuni. Na vuku, na wisdom na Kalou ni talairawarawa ena nomuni vosa. Na wisdom tale ga me rawa ni vakayaco ka vei koya e gadreva na vuku. Keitou sa release-taka na mataka oqo vei koya na gone oqo, vei koya na nona gone ena mataka edaidai. Keitou vakavinavinaka tiko, keitou cakava tiko oqo baleta ni keitou vakabauti kemuni. Ni cakacaka yaco na mataka edaidai. Me vakila na turaga oqo, vakila na luvena, vakila na nona matavuvale, vakila na nona itikotiko, vakila na nona neighbor, ni sa bula o Jisu, e sega vakadua ni se bau veisau ena dua na gauna. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Ni bula vinaka. Bula vinaka na italatala. Mai, ni vosa mai. Na dua ga na kerekere, kerea ni nanumi na masu no dua noqu tata, o tata Seitoki, e tiko sara mai Vadravadra mai Gau. E sa suka yani valenibula, sa tiko mai na koro gauna oqo, sa sega tiko ni rawa na vosa kei na kana. Kerea tiko na nomudou veimasulaki. Sa donu, vinaka vakalevu Nau, tala qase Ponisese. Vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga vinaka daidai. Laveti vei kemuni na Kalou na bula ni Seitoki mai Vadravadra Gau ena vakavinavinaka kei na vakamuduo. Taumada na Kalou ena siga vinaka daidai, matataki na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu ni ko ni sa bokoca oti na nona ivalavala ca ena siga vinaka daidai, na 2000 na yabaki sa oti. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi Turaga ena mataka vinaka daidai, na vanua e davo koto kina na Kalou. Turaga ni veisiko na Kalou, ni kalawa, me dodo mada na ligamuni Jiova ena siga vinaka daidai. Na Yalomuni, na Yalo Tabu, na vu ni ka dina ena siga vinaka daidai kei na nona idavodavo. Turaga, dina ni sa suka mai valenibula na Kalou. Ena siga vinaka edaidai, vakatamata na Kalou na rai ni vuniwai. Ena siga vinaka edaidai, o kemuni o ni kila vakavinaka na nona bula. Ki na sekodi, ki na miniti, ki na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keimami sa vesuka na cakacaka ni mate ena siga vinaka edaidai. Spirit of infirmity, ena siga vinaka edaidai. Keimami sa vorolaka na kena lewa. Keimami sa vorolaka na kena vakasama kei na nona idavodavo ena siga vinaka edaidai. Ena yaca i Jisu. Turaga, ena siga vinaka edaidai, keimami sa vakadrodroya na ilumu na Kalou mai vei kemuni. Drodro me na curuma na Kalou na lewe, na viciko, na sui, na dra. Turaga, na sala ni wai, na sala ni veiua taucoko sara. Mai na burada, na cavaraka ki na qeteqete ni yavana na Kalou ena mataka edaidai. Na isema ni sui, na uto ni sui na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Drodro kina na Kalou, se koya na kena ilumu. Vinaka vakalevu ni sa bula o Setoki mai Vadravadra ena mataka edaidai. Ena yaca i Jisu, sa yaca mai neimami Turaga kei Vakabula. Amen. Amen. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Io, ni bula. Bula. Tala, ni bula. Ni bula. Io, Tala, ni bula. Bula vinaka. Bula vinaka, talatala. Io, ni bula. Tou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Hello. Io, ni bula. Io, bula vinaka talatala. Au kerekere talatala ke rawa ni masulaki mada na noqu lewe ni vale. Io, ni bula. Mai, ni vosa mai. E curu tiko i CWM Hospital, sa dua na vula tolu na macawa nona curu tiko. E sele na dakuna. Sa donu. Ko ga ya? Kemuni ni kua ni. Keirau dodonu me sereki na noa, ia sa tarai koya tale dua na fiva, dua na katakata. Au kerekere ga na nomuni veimasulaki talatala. Sa donu, vinaka vakalevu, talatala qase Orisi. Kemuni na Kalou, keitou sa masulaka na marama oqo, sa dodonu me suka na noa, na ka e tauva na dakuna, dua tale na mate e tauvi koya oqo. Keitou kila ni mate e sega ni mai vei kemuni na Kalou. Dau vakavuna na tevoro na mate, baleta me vakasausataka kina na ibulibuli ka ni luve ni ligamuni na Kalou. O kemuni, o ni bulia na tamata, o ni vakayacora na tamata me dua na ka bula. Keitou sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ka keitou sa vakarota na mate oqo me biuta mada na marama oqo ena gauna sara ga oqo. Vinaka vakalevu na ikalawa ni vakabauta sa kalawa kina na Turaga na nona lewe ni vale, koya vuna me kaci mai, me rawa ni kila ni vakabauti kemuni, e kaci mai me masulaki. Keitou sa dabe ena vakabauta e kaci mai kina na turaga oqo kei na neitou vakabauta na masu oqo, ni keitou sa kila o ni sa cakacaka kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara. In Jesus' name, ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu, ena mataka oqo. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekaqu, ni vosa mai. Ni bula. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Talatala qase Pontius, e dua na text e toqo, tou tara toka mada ga na text qo. O Jone e vaqara cakacaka me veivakarautaki na Kalou. Vakatalai kina na bula ni veivale me veisotavi kina na Kalou ena veisiga. Kena ikarua o Isimeli, na nona vuvale kei na nona vaqara cakacaka. Masulaki mada ga e rua na text ya. Na, kerea me na cuva sobu na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Jisu. Na bula nei Jone, ena vuku ni yalo na Kalou ena siga edaidai ni vakasaqaqara, ena vuku ni cakacaka, Vakauasivi tale ga na Kalou na nona vuvale, keitou sa laveta vei kemuni na vakavinavinaka kei na vakamuduo. Turaga, vinaka vakalevu na ka taucoko e tu ga vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na nona gagadre, na gagadre nei Jone ena mataka vinaka daidai. Keimami sa gadrevi kemuni na Kalou ni veitalevi, ni takoso ena vuku ni nona gagadre, ena vuku ni nona cakacaka ena mataka vinaka daidai. Dina o vuravura, dina o Viti na Kalou ena siga vinaka daidai, dredre tu na vaqara cakacaka ena vuku ni vica na udolu na Kalou ena siga vinaka daidai era sa biu cakacaka mai. Ia keimami sega ni raica ya na Kalou. Keimami raici kemuni, o kemuni ni koni na dolava vei Jone na nona cakacaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nona gagadre ena vuku ni nona vakabauti kemuni, ni o kemuni ni koni na dola katuba ki na nona bula ena mataka vinaka daidai. Vinaka saka vakalevu na Kalou na nona vuvale ena mataka vinaka nikua. Na vuvale nei Jone, na vakavinavinaka, ni veitalevi, ni veiceguvi kina na Kalou. Turaga, vei iratou na luvena na Kalou ena siga vinaka daidai, ni vakayaco ka ena kena gauna dodonu mo ni dau vakayaco ka kina na Kalou ena mataka vinaka daidai. Sega tale ga ni guilecavi na bula nei Isimeli na Kalou ena mataka vinaka daidai. Ena vuku tale ga ni vaqara cakacaka ena mataka vinaka nikua, keimami sa laveta na vakavinavinaka. O i kemuni duadua ga na iwali ni leqa kece ga. Se vakacava na veika e tagica tiko o ira na nomuni tamata, o i kemuni na Kalou ena mataka vinaka daidai ni koni na dola katuba ena mataka nikua. Kaya na nomuni tamata, na nomuni parofita o Aisea, ena vuku ga ni caka cala, ena vuku ga sei koya ni valavala ca e lekaleka kina na ligamuni Jiova me ia na veivakabulai. Ia Turaga, vinaka vakalevu na dra mai Kalivari ni sa bokoci na ivalavala ca nei Isimeli ena mataka daidai. Keimami sa laveta na nona bula. Vinaka vakalevu na Kalou na dola katuba. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka nei Isimeli ena mataka vinaka daidai, na vanua e koto kina na nomuni tamata. Keimami sa laveta tale ga na nona vuvale ena mataka vinaka nikua Jisu. Vinaka vakalevu ni koni na vakayaco ka. Vuqa na gauna e dau leqataki tu na vuvale mai vei ira na tama na Kalou. Ia Turaga, na siga edaidai o kemuni na Kalou na kena iwali vinaka duadua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni cakacaka mana na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Ia vala mada na Yalomuni na Yalo Tabu, na dauniveivuke, na dauniveituberi vinaka. Turaga, ena siga vinaka edaidai, ripetaka na ka dodonu me ripetaka. Ia ni laivi vei kemuni. Ia Turaga, keimami kune vakacegu kina. Vinaka vakalevu na bula nei Isimeli. Vinaka vakalevu na bula nei Jone ena mataka edaidai, na vaqara cakacaka, vakatalega kina na nodra vuvale. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai, tou sa rogoci kemuni tiko. Ia, ni bula vinaka. Mai. Tou bula vinaka turaga na italatala. Qo i Nadi, Namaka. Naka. Kerekere tiko yani. Ia, kerekere tiko yani, ke rawa ni masulaki mada, e mosi tiko na ketequ. Sa dau mosi makawa tiko mai, sega ni cegu rawa na dua na gauna. Au sa kerea la nomudou veimasulaki na mataka nikua. Sa donu, ciqoma sara na vakabauta, talatala qase Orisi. Vinaka, kemuni na Kalou, keitou masu ka vosa vua na mosi ni kete qo, ni sega ni dodonu mo tiko vua na turaga qori. Ena yaca i Jisu, keitou sa vosa vei iko ena doudou ni yaca qo, mo sa vagalala tani. In Jesus' name, ena gauna sara ga qo. Turaga, ke tu na veika e tu cala tu, keitou sa kaciva na liga e dau veivakabulai me yavala, me biuta donu. Na gacagaca, na viciko, na lewe ni dra, na ka kece baleta na kete qo. Ena yaca i Jisu, keitou sa vakavinavinakataka qo ni sa nona na bula na turaga qo ena gauna sara ga qo. Vinaka vakalevu sara na Kalou ni na veivakayacori na mosi ni kete qo me rai vei kemuni na turaga qo me kila ni o kemuni na ivurevure ni bula vakayago, vakayalo tale ga edaidai. Vinaka vakalevu ni nuitaki kemuni e kalawa mai kina ena ikalawa ni vakabauta qo. Keitou vesuki vata ena vakabauta na Kalou me keitou laiva vei kemuni mo ni release-taka mai na ka e gagadre kina ena tauvimate me sa bula vinaka ena yaca i Jisu. Ena siga levu oqo. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Talatala qase Orisi, na Ponicese, na mataka nikua, dua na text e toqo i Laitia kei Tepola me masulaki na nodrau vuvale. Vakatale ga kina kei na karua o Rosi me masulaki tale ga na nona bula kei na nona vuvale. Tou tara tale mada na qiri qo na kena katolu. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Ni bula vinaka. Tale ga si Ponicese, masulaki mada ga rau na text ya. Vinaka, tu vosa mai na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Laveti vei kemuni na Kalou na bula nei Laitia kei Tepola ena mataka vinaka daidai. Turaga, na siga vinaka daidai keimami vakavinavinaka vei kemuni na Yalo i Jiova ena mataka vinaka nikua, ni ko ni veisiko ki na nodrau bula na veiwatini ena vuku ni vuvale ena mataka daidai. Turaga, keimami sa laveta na Kalou, raica tiko ga oqo na duidui, na duidui, na kena vakasamataki, na kena vakanananutaki se koya na cicivaki ni vuvale. Ia Turaga, au sa laveta vei kemuni, keitou sa laveta na vakavinavinaka kei na vakamuduo ena siga vinaka daidai, kemuni na kena iwali vinaka duadua. Ke sega ni tauyavutaki na vuvale ena loloma mai vei kemuni na Kalou, o kemuni na loloma, o ni vutuniyau ena ka kece ga. Baleta na nomuni loloma sa rui titobu, sa rui cecere na Kalou. Ia Turaga, na nodrau duidui ena mataka vinaka daidai, keimami sa basuraka na kena lewa, na kena vakasama, na kena vakanananu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Na nomuni vosa bula ena kauta mai na duavata. Na nomuni vosa na Kalou ena kauta mai na veivinakati. Na nomuni vosa na Kalou ena kauta mai na tekiduru ka vakavinavinaka vei kemuni. Na nomuni vosa ena kauta mai sei koya na yalo ni vakatutusa na Kalou, na yalo ni veivakatusai na Kalou ena matamuni. Ia Turaga, na siga vinaka daidai keimami sereka na yalo oqo, na yalo ni veiciqomi, na yalo ni veivakatusai na Kalou, vakaveiwatini na Kalou ena matadra na gone ena siga daidai, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, na siga vinaka daidai, kevaka e cakacaka tiko na tevoro ka sa tekivu me kabasu tiko na Kalou na kena ilati, Turaga, ni bula vakavuvale ena yaca i Jisu, keimami sa cudruva na cakacaka ni butobuto ena siga vinaka daidai. Basuraki vakadua na lewa ni cakacaka ni tevoro ena yaca i Jisu. Keimami sa silitaka ena dra. Turaga, na siga daidai, vakadeitaki na nomuni vosa ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula nei Rosi, na nona vuvale na Kalou. Raica tiko ga oqo ni nuiqawaqawa tiko vakalevu na bula nei Rosi ena mataka daidai, ena vuku ni bula ni na watina na Kalou ena siga daidai. Keimami sa laveta vei kemuni na Kalou ena vakavinavinaka. Turaga, ena siga vinaka daidai, na leqa, na bibi, na icolacola, na vakasamataka, e vei na vanua e gole kina na turaga na watina, e vei na vanua e gole kina na turaga na watina, e vei na vanua e tu mai kina. Turaga, na siga vinaka daidai, na nomuni vakacegu, Turaga na Yalo Tabu, keimami sereka ki na bula nei Rosi ena mataka daidai. Na icolacola bibi na Kalou ena siga daidai, kaya vaqo o Jisu, dou solia mai vei au na nomudou icolacola, baleta na noqu icolacola e mamada. Ia Turaga, na mataka daidai keimami sa masulaka na bula nei Rosi ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni icolacola na Kalou e mamada. Keimami sa masulaka na Kalou, ubiraka na nomuni dra na nona vuvale. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka daidai. Na turaga na watina na Kalou. Vinaka vakalevu na duavata. Turaga, na veika e raica o Rosi na Kalou ena basika kina na leqa. Turaga, ni solia na Kalou vua na turaga na watina na Kalou. Turaga, me rau na duavata kina, me rau na yalovata kina, ena basika kina na loloma dina mai vei kemuni. Ni vakataucokotaka na Kalou na kena vakasama, na kena rai na Kalou ena mataka daidai. Ena yaca i Jisu, na Luve ni Kalou, ena siga vinaka nikua. Amen. Vinaka vakalevu. Amen. Amen. Tale ga se Orisi, dua na qiri sa toqo na mataka nikua. Ni bula vinaka. Kila sa na dau tale na wekada ena mataka ni siga edai. Dua ga na text o Sera, nona bula vakayalo, vaka tale ga kina nona vuvale. Sega ni guilecavi tale ga kina o Asiniate, nona bula vakayalo tale ga kei na vuvale. So Sera vata kei Asiniate tautauvata na kisi ya. Tou tara mada ga na qiri mai kina katolu. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai. Ni bula. Ni bula. Meni. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko, kemuni ni vosa ga mai. Sa donu. Matetaka. Sa donu. Masulaki mada na tikina. Kemuni na Kalou, sa masulaka na turaga oqo ena matetaka e tauvi koya tiko. Tou kila ni mate oqo na mate veiveitauvi. E dau vakavuna na butobuto, keitou sa release-taka na nomuni dra me vakaisosomitaki ena matetaka e tauvi koya tiko. Keitou sa vosa vei iko na matetaka ena yaca i Jisu, mo vagalala sara mai vua. Baleta me galala na turaga oqo. Sa rauta na nomu veivakatotogani tiko ena nona bula. Keitou cavuta doudou oqo baleta na authority e soli vei keitou. Keitou sa yalo vata kina ka keitou vakacavutaka na yaca cecere taudua, na yaca i Jisu. Me sa cakacaka yaco, keitou vakatala kina na tauvimate oqo. Vinaka vakalevu nomuni dra sa na kava tani kina o koya, nona matavuvale, nona itikotiko, na veika kece e vakavolivoliti koya na Kalou, na ka kece e tovolea me sasaga mai, keitou sa vagalalataka na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou na yavala ni Yalomuni ena nona bula. Ni sa bula oqo Turaga, ena dua na ka me na cakava, me vakatulewataka, me lako donu mai vei kemuni. Keitou sa vakavinavinakataka ni nona vakabauta na cavuikalawa kina edaidai. Me na yaco rawa o koya na Kalou, me na kilai koya na itaukei ni bula. Me rau na veikilai kei koya na itaukei ni bula. Ena yaca i Jisu keitou sa masu kina ena vakabauta. Emeni. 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 Talatala qase Ponicese, dua na text o Iva Mere, nona vaqara cakacaka. Vaka tale ga kina o Alipate mai Kalabu, na nona bula vakayalo vata kei na nona vuli ka. Masulaki mada ga na tikina. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka vinaka daidai. Iva Mere, na Kalou, ena siga vinaka daidai ena vuku ni cakacaka. Vaqara tiko na Kalou na nona cakacaka ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na kemuni na iwali ni leqa kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Turaga, ena siga vinaka daidai na veimate ni katuba taucoko e tukituki kina o Iva Mere na Kalou ena vuku ni cakacaka, keimami sa laveta vei kemuni. I Turaga, ena siga vinaka daidai na cakacaka donu o ni digitaka na Kalou ki na bula nei Iva Mere. Ena mataka vinaka daidai keimami sa laveta vei kemuni. Turaga, me na ciqoma o koya ena kena gauna dodonu me ciqoma kina. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na bula nei Iva Mere. Keitou sa vakabauta na nomuni tamata ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na dola katuba kei na nona bula ena mataka vinaka daidai. Ena yaca i Jisu. Turaga, ena siga vinaka daidai, vinaka vakalevu na bula nei Apimeleki mai Raralevu ena siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu na nona bula na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka yayaco. Vinaka vakalevu na Kalou na nona gagadre. Keimami sa laveta vei kemuni. Turaga, ni cakacaka mana kina na Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Karisito. Vinaka vakalevu ni sa ciqoma o koya na Kalou, sai koya na veivakabulai mai vei kemuni kei na veika e gagadre kina na Kalou. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Au kila sa na daku na wekada, talatala qase Orisi. O dua na text e toqo na mataka nikua. Na bula nei Naomi, nona bula vakayalo kei na nona vuvale. O Apimeleki mai Raralevu, na bula ni vuvale. Vakatale kina o Verenaisi. Verenaisi me masulaki na nona bula ni vuvale kei na nona vaqara cakacaka. Dua na text sa toqo, ni bula vinaka. Ai, na daku tale na wekada tu. O Verenaisi me masulaki na vuvale, ratou na luvena, kei na bula tale ga i na watina. Mataka nikua, masulaki mada ga e tolu text ya. Kemuni na Kalou, keitou sa masulaki iratou. Na toka oqo na yacadratou, eratou text mai. Jisu. O Apimeleki sa masulaki oti, o Verenaisi qo. E nanuma tiko na nona matavuvale. Vaka kina o ratou na luvena kei na watina. Keitou sa sereka yani qo na vinaka taucoko o ni sa vakarautaka tu me nodratou ivotavota na matavuvale qo, ena yaca i Jisu keitou sa release-taka yani qo. Keitou release-taka yani. Me sa kune na veilomani, kune na sautu, kune na duavata, kune na veivinakati, kune na vuabale, na ka kece eratou bula kina vakamatavuvale. Kevaka e tiko na duidui e dau vakavuna mai na tevoro kei na butobuto kei na veika vakayago kei na vuravura, ena mai vakasausataka na vanua eratou sa dabe kina vakayalo nikua, ena yaca i Jisu, keitou sa vagalalataka, keitou sa release-taka ena nomuni dra me maroroi kina na matavuvale qo. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Talaqase Orisi, Talaqase Bulai, o Kinisi Mere mai Cuvu, Nadroga ga, dredre ni bula e lako curumi tiko vakavuvale. Tara mada ga dua na qiri sa tu qo. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Mai, ni vosa mai. Ni sa bula vinaka turaga na italatala, au kerekere na turaga na tamaqu e curu tiko i valenibula i Lautoka, kau kerea ga me masulaki, e sega ni rawa ni lako tiko na yavana yasana imatau, na yacana o Atunaisa Mocelutu, o ni mataka na lako tiko kina na theatre, au kerekere ga au gadreva na veisereki, na veivakabulai ni Turaga, vata kei na cakacaka mana kei na nona favor me lutuka na bula nei tamaqu. Vinaka. Sa donu Talaqase Bulai. Na vakalevu na bula nei Atunaisa, ena mataka vinaka edaidai, na yasana imatau na Kalou ni yavana, keimami sa laveta vei kemuni mai valenibula sara na Kalou ni siga edaidai, me na gole yani kina theatre. Turaga na mataka vinaka edaidai, keitou sa vosa kei na isema ni sui na lewe, na viciko na sui na dra, ena siga vinaka edaidai. Turaga na siga edaidai me na biuta, Turaga na siga vinaka nikua me na dodo na ligamuni Jiova. Turaga, vinaka vakalevu na bula ena mataka edaidai, vinaka vakalevu na Kalou ni sa drodro na Kalou, vakatabuya na nomuni dra, veivakabulai na Kalou ki na yavana na Kalou ena siga edaidai, ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu, ena mataka vinaka edaidai, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talaqase Orisi, na bula nei Tomasi Nasau, nona bula vakayalo kei na nona bula ni vuvale, vakatalega kina o Savenaca e vauci voli ena tauvimate me sereki mai na ivau ni mate. Masulaki mada ga e rua na text ya. Kemuni na Kalou, keitou sa masulaki Tomasi Nasau kei na nona bula vakayalo kei na bula ni matavuvale. Keitou kila ni na Kalou ka vakabauta tiko ni o kemuni o ni na cakacaka, baleta ni ratou sa gagadre titobu me ratou vakavinakataka na nodratou isema vei kemuni. Keitou sa kaci qo na Kalou ena cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu mo ni sa yavala qo Turaga. Keitou sa viribaita ena masu ka maroroya na nodratou matavuvale, ka sereka na nomuni dra me maroroya na nodratou matavuvale kei na nodratou bula vakayalo na Kalou. Vinaka vakalevu na cavuikalo oqo. Vinaka vakalevu na nomuni na solia tiko na yalo e viakana kei na yalo e karamacataki kemuni. Me ratou sa ciciva na Kalou na vosa ni Kalou, me ratou ciciva na veiqaravi, me ratou ciciva na vanua ni vakavinavinaka. Kevaka eratou sa tiko ga e vale, keitou sa release-taka qo na Kalou, me ratou sa vakatucaketaka, me ratou ciciva na vanua e wasei tiko mai kina vakadodonu na vosa ni Kalou. Keitou sa masulaki Savenaca tale ga e vuaci voli ena tauvimate. Keitou sa kaciva na nomuni veisereki, keitou kaciva na galala ni nomuni dra me sa vakayaco ka me veivakabulai ena gauna sara ga oqo vei Savenaca ena mate e tauvi koya. In Jesus' name. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Mai. Ni kemuni, au gadreva ga meu masulaki. Donu. Na yavaqu ga e dau mosi tiko. So na gauna e dau suka na lewe ni yavaqu. Sa donu. Vinaka vakalevu. Ei, Talaqasi Bulai, vinaka, i masulaka na tikina. Vinaka vakalevu na yava oqo na Kalou vua na nomuni tamata, qiri tu mai ena mataka vinaka edaidai. Turaga, keimami sa sereka na Kalou na kena ilumu ena siga vinaka edaidai. Turaga, me na cakacaka yaco na Kalou, cakacaka mana ena siga edaidai. Ena yaca i Jisu, kevaka e dua na ka e vesuka tiko ena siga edaidai, keimami sa masuraka ena siga edaidai, se koya na cakacaka ni butobuto. Ena mataka vinaka edaidai, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na Kalou kei na vanua e dabe kina na nomuni tamata. Ena yaca i Jisu. Sa yaco me neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Emeni, emeni. Mai toboki keda ko so tiko ko gauna ena iwase ni gauna ni veimasulaki oqo. Ka au sa vakabauti ni ko ni sa tekivu ciqoma tiko na nomuni votavota ni veivakabulai ena mataka nikua. Na vakavinavinaka levu ena vuku ni veiqaravi, na vatavata ni veiqaravi ni masu ena mataka ni siga edai. Ena solia tale na gauna vinaka oqo vei rau na noqu itokani me rau na veivakadeitaki ga kei na veivakamocetaki tale ga ena mataka nikua. Ena liu taumada tiko vei Talaqase Bulai ena mataka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu ena siga vinaka edaidai turaga na marama. Vaka tale ga kina na isoqosoqo lotu ni ASC e Viti ena mataka edaidai, kalougata tiko na bula, vakabauta ni dua na macawa vinaka ena loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu Talaqase Bulai, Talaqase Orisi. Io, na vakavinavinaka ga vua na Kalou ni dau sauma na masu. Vinaka vakalevu. Kila tiko ni ka kece e tagica na yaloda e kauwaitaka na Kalou. Vakabibi tiko keda na tamata vakabulai. E tu na veiyaca eso e kilai tani kina na Kalou ni da kaci na Tamai keimami, e dau vakatu vakaduataki koya. Sa dina. Baleta tiko ni Kalou e dau kauwaitaki ira na luvena. E dua na macawa vuavuai, kalougata tiko vei keda na luve ni Kalou na macawa oqo. Vinaka vakalevu Talaqase Orisi. A koya vei keda na mataka nikua, nanuma ke na qiri, kevaka o via se tiko qori na text ena ulutaga me masulaki, qai qiri tiko ga mai na 3317199, vaka tale ga kina na 3317198. E tiko ratou na timi ni veiqaravi, ratou na masulaka tiko na qiri. Na qiri tale ga, a dola tiko na rumu ni masu, na kena masulaki tiko na vei text taucoko se na qiri taucoko mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, mai na aua ni 7 na kaloko matailalai me yacova tiko na 5 ena yakavi. Ya ga na veisau e tiko vei kemuni na wekai keimami na mataka nikua. Kua ni tao na nomu qiri mai vata na text 9072117, o sema tiko ga mai kina ena mataka ni siga. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.